perdana ini, karnaval di Mengare, Gresik. Nah, assalamualaikum bolo. Kali ini kita perdana ini, karnaval di Mengare, Gresik. Perdana ini 12 Sab Mengare, Gresik. Cuacanya panas. Gresik bagian paling ujung ini bolo. Bisa bawa spek yang ini boleh ya, box fighter sama box fasternya. Nah, pakai Landry, totalnya ada 10. Ini loh yang menyewa ini, Arek Kampung Tengah featuring itu Gapret remixer official. Kita di sini pakai 12 beam, 12 lighting ya bolo. Nah, untuk boxnya sendiri kita sementara pakai 2 kombinasi ini bolo, antara box faster sama box fighter. Bener-bener perdana ini bolo, perdana tampil di Mengare, Gresik. Banyak sound-sound ternama lainnya di sini bolo. Dari mulai ada brewok, ada sinar musik dan lain-lain di sini bro. Terus rutenya sendiri itu infonya sangat jauh bro. Rutenya itu sekitar 6-7 km. Jadi di Mengare ini kan cuma satu ya kampungnya. Nah ini jalan-jalannya tapi lumayan besar bro. Jalan-jalannya itu lumayan besar. Nah, di sini nanti rutenya itu panjang karena kenapa? Karena mengikuti atau apa ya bahasanya? Muteri kampung. Muteri kampung. Jalannya lebar, bro. Sebetulnya ini fuso kayaknya bisa harusnya. Tapi ini kayak tembok ini, bro. Tinggi. Dan nanti infonya itu start jam setelah Isya atau jam 7 malam lah kurang lebihnya. Jam 7 malam start. Blizzard belum tahu nomor urutan berapa karena sama penyewa belum diberikan nomor di truknya. Tapi ada info terbaru itu start pertama malah brewok kalau di sini. Kalau di daerah lain kan brewok ditaruh terakhir ya. Kalau ini ditaruh paling belakang. Jadi sudah mulai banyak yang berdatangan ini bro. Teman-teman maniak dari ini. Nah ini ikonnya nanti yang di bawahnya. Nah tidak boleh jualan, soalnya kan nanti soundnya itu lebar semua bro, lebar-lebar kayak gitu. Jadi kalau ada yang jualan ya otomatis bingung nanti, bingung lewatnya juga, penonton juga bingung nanti harus stay di mana. Nah di sini loh nanti ikonnya yang nyewa bisa tahu ini apa ya, ikan atau naga ini, atau naga ikan. Yang tahu komen nanti. Sudah banyak yang foto-foto. Kampung Tengah RT 5 RW 3. Cuacanya sangat terik. Di depan-depan saya juga nanti masih banyak sound lainnya ya. Di depan-depan sana ada banyak sound lainnya. Itu kan pertigaan bolo. Belok ke kiri itu ada Giant Musik. Di belakangnya ada Brewok. Di belakangnya lagi itu ada Blackback Audio, ada Aeromax, ada Big Way. Nah di sebelah kanan itu ada apa itu? Kayaknya sinar musik. Nah, ini pakai truknya BST yang pendek tapi bang. Nama amunisinya
full SPL audio semua bro di sana ini. Jadi nantinya Blizzard itu ini juga nggak berhenti ini bro, ini setelah dari sini langsung pindah lagi nanti ke Ngajum Malang sana. Jadi Blizzard untuk bulan ini bener-bener full, bener-bener nggak berhenti tanggapan truk BSD yang buat teman-teman yang ingin sewa Blizzard juga bisa langsung CP di TikTok atau di Instagramnya Blizzard Audio. Full SPL bro, Blizzard 457. Sisi kanan kirinya wis ready bro, nanti tinggal start, ditunggu aja startnya. Nanti tak kasih info selanjutnya kalau udah mulai persiapan. Untuk sekarang cukup, nanti tak kasih info kalau sudah cek sound lagi dan mau start ya bro. Terima kasih.